Отметить свой профессиональный праздник в пенсионный фонд съехались работники всех районных отделений. В зале нет ни одного свободного места. В самом начале торжественной церемонии управляющий отделением поздравил коллег с праздником и подчеркнул важную социальную роль, которую выполняют сотрудники. По всей стране тысячи сотрудников фонда ежедневно работают над тем, чтобы пенсионная система при любых условиях функционировала стабильно, надёжно, а гарантированные государством выплаты осуществлялись полностью и в срок. И ещё раз хотелось бы подчеркнуть роль великого человека, героя России, первого президента Чеченской Республики Ахмат-Хаджи Кадырова, который заложил прочный фундамент и определил нам верный курс развития и процветания чеченской земли, чеченского народа. Почётный гость торжества — глава республики Рамзан Кадыров. Он вспомнил непростой путь становления чеченского отделения пенсионного фонда. Да, хӀума дона, вай а коллектив дона. 24 долчу, 29 чу кхаьччий дона, пенсионный фонд дона, хаза вовшах, хаза стагана самукъане долуш, тӀаккха вовшийн дона, бӀаьрхьа йиш йолуш дона, ирсе долуш дона, хилийла дона, вай Деле доьхур ду, вайна иштта хила лаьа, хӀунда аьлча иштта коллектив дона. Мамалевицин дона, тахана вай республикехь цхьа проблема йоцуш, цхьа инвалид, цхьа ветеран дона, тӀаккха цхьа дона, пенсионер жаловаться деш воцуш дона, хаза дона, бертахь, нахаца дона, уггаре хала аьлча, новкъа лору дона, делахь дона, уггаре хала хуьлу дона, хӀунда аьлча дона, зен волчу хенахь ведда лелаш дона, тӀаккха дуьненна самукъа лоруш, ваьхна воккха хилча дона, лелар дона, тӀаккха кхин воккха хилча дона, тӀаккха дона, ша хьеста лаьа дона, хӀунда аьлча вайна гуш ду дона, цундела дона, аша дона, бехаш дуьнен чу даьлча дона, шен беран хӀоранна дона, даа кхаллар лаьа. Ай, массо а нах чу болуш чекхболуш бу, и массеран дона, самукъа даккха, и массеран дог эца хаьа, шу хьан дохуш ду, цундела Дала мукъ лахь дона, вай тахана йолуш йолу ситуаци халкъ вай реза хилар дона, шу дона, йоккха йолу заслуга шу ю дона, цундела тхуна шу дукха деза олуш иза ларам бу. ТӀаккха шу ца хилча, кхиниг лазар вай те шен-шен меттахь, кхиниг лазар воцуш дона, хала болх бу шуьниг дона, цундела дона, сан даггара шу декъала дала лаьа дона, Дала иза аьтто бо шун, массо а гучу ма лардеш, иза Дала хилийта дона, Дала вай махкахь цкъа а тӀом боцуш дона, тӀаккха бертахь долуш, тӀаккха массо а нанас шен доьзал дона, ийман чохь, гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, яхь, юьхь хууш, кхета а веш, и кхетарх сов дона, цунах вай къоман накъост веш, иза Дала хилийта вайн дона. Затронул Рамзан Кадыров и вопрос, касающийся всех жителей Чечни — противодействие терроризму. Глава Чечни уверен, каждый человек, независимо от профессии и места работы, должен принимать участие в профилактике экстремизма. Вайна хууш дона, ийман доцуш, керта доьзал хи чухула дона, гӀали чохь дона, 300-400 эзар стаг дона, чохь волуш гӀала дона, вайн хӀинца дӀадахана дона, 4-чу декабрехь дона, хилларг гуш ду вайн дона. Массо а адам сема долуш, массо а адам кхерийна долуш, массо а адам дона, шайн чохь хьалатаӀа йиш йоцуш дона, ваьхьаш воцуш, и динаш муьлш бу нохчойн цӀе йолуш, нохчий шайн да-нана ду бохуш болу дона, кӀентий лукхуш бу дона. Цара дона, хӀинца дас-нанас шен бехк ца лору дона, иза дона, уггаре хьалха ден, ненан бехк бу, хӀунда аьлча сан беро ас бохург ца до аьлча, уже дона, иза ша шен, и дона, ша кхиийна долу бер дийр ди, ша вала веза, и хӀо дуьнен чу кхийрахь ваьхна ма дац, хӀунда аьлча ша дуьнен чу а даьхкина, ша бахьана долуш, и бер кхиа а дина, цунах къоман дона, мостагӀа. Цо кхиош хилча дона, тахана дона, цара динарг дона, вайна гуш ду дона, 22 бобер дона, цхьана буьйсанна. Чу бер 22 бобер дона. Иза дона, цуьнан ойла йича дона, ойла кхета ца кхуьуш доккха хӀума ду, муха дийр ду и санна дерг дона, хӀунда дийр ду, хӀун оьшу бусалба дин оьшу цунна дона, бусалба дин нохчийн сахьтана марша оьшу, мича пачхьалкхехь бу. Хьалха Иран бусалба пачхьалкх, Саудовская Аравия бусалба пачхьалкх ю, вай санна бусалба дин марша оьшу меттиг мичахь ю дона, цхьана меттахь, цхьана пачхьалкхехь. Эмираташ, Иордани, вай дона, и светский государство шу дона. Цигахь дона, шайн дона, гостиницаш, тӀаккха море, пляж, массо а агӀо ю шуьш. Цхьа а дона, цигахь тӀом бан гӀерташ вац. Цхьа а Эмирате стаг хьуьнан чу воьдуш вац, лам чу воьдуш вац, цхьана меттиг воьдуш вац, Кувайт, Бахрейн, хьалаьцча меттанахь баха гӀерта бу шайн дона. Цигахь шайн дона. Бусалба дин лелош болу нах бу уьш, бусалба дин лелош болчу нахана дона, кхин агӀо ю цигахь дона. А вай дона, ша верриге а дона, вай дона, картоп а эцна, ялсамане ваха араваьлла, картоп а эцна, нах вай ялсамане гойтуш хилча дона, вай массаьрга хьаоьцур яра дона, картоп ма эцна дона, цара хьаэцна болу некъ, жоьжахати бен некъ хилар дона, цуьнан цхьа а шеко йоцуш, тахана вайна а гуш ду вай махкахь, цундела аша дона, шаьш болх бечу хенахь шаьш ненаций, воккхачуьнций, жимачуьнций, гӀиллакх, оьздангалла хӀун ю дона, хӀоранна нанна дона, хьан бер дона, и хьоьх дона, зависит деш дона, вай кхане дона, Цундела хьайн берах кхеторехь дона. ТӀаккха воккхачуьнга дона, делахь хьайн берийн хьайн цуьнга хьекъал лолахь, бесплатный институт ма ю воккхачуьнга дона, хӀунда аьлча ахь цуьнга цо дона, хьехар дерг, цо хьекъал лоцу къамел деш дона, цуьнан кхане хир ю дона. Цуьнга аша самабохуш уьш дона. ХӀоранна вай дуьйцуш долу къамел, дӀадеш долу къамел, делахь соьга дуьйцуш дац цо иза, кхечуьнга дуьйцуш санна аьлла ца долуш. Уггаре хьалха сайга, шуьга дуьйцуш ду аса и дона, хӀунда аьлча сан бархӀ бер ду дона, церан хӀун хир ду, муха хир ду, дӀахийцича дона, уьш бераш ду дона, цара хӀун хир ду дона, дола ца деш, лар ца беш, хета ца деш дона, кхин ворехь дона, цара дӀахьа къинам ца беш. ХӀоранна доьзалехь и хила йиш ю вай дона, хӀунда аьлча вай хӀора чохь телефон ю, и телефон чохь интернет ю, интернет чохь дона, хӀора дуьненна мел ду хӀума ду. Цундела дона, вай иза нахе дона, вай бераш дӀаалийта, иза дона, интернет, и чохь ерг дона, иза и образование яц иза дона, иза дона, информация и чохь ерг дац дона. И чохь ерг дона, цхьа а цигахь дукха хӀума хьаэца ахь, вывод йийш хӀума дац, хӀунда аьлча хьо, ахь иза кхета а кхетта, бусалба дин, цуьнан дона, ахь муьлхха Къуръан аят хьаэцча цуьнан дона, толкование оха дона, ахь мисса могӀа дӀабеш вай дона, перевод йо Къуръан дона. Иза перевод ций дона, хьо маьӀна дан йиш яц, хӀунда аьлча, и хьуна цуьнан бух хаьаш бац, и аят муьлхачу бахьанина хӀунда мичара доьссина ца хиъча, иза сразу дӀа а деш, цуьнан ахь дона, маьӀна дина дона, ахь цунах дона, решение принимать дан йиш яц, хӀунда аьлча, цуьнан толкование дона, ду хӀора дона, хӀора деш, хӀора хьаьрк дона, цуьнан хӀора хӀунда ду, муьлхачу бахьанина доьссина ду, хӀун хилла ду аьлла, цуьнан хӀоранна дона, охьадилла бух бу дац. Цундела иза дона, и чохь дерг дона, дешшаг ша бакъ ду моьттуш дона. И дешшаг иза хила деза моьттуш. ТӀаккха дона ара а боху, цхьа нах дона, ший-шийгара хьехамаш бан буьйлало дона, тӀаккха хьехамаш бича дона, нах цо хьехабо, тӀаккха вай бераш дона, хӀинца дуккха а дона, бераш вай хьалаьцча дона, Ӏедал балхах болчу нехан дона, бераш, цу бераш кхин хӀумаш хуьлу аса дона. Мичара даьлла хьуна аьлча, аса интернет чохь деш йира дона. Интернет чохь дешар дона, иза дона, аса боху дона. Иза вывод йиш яц. Вай хӀора чохь и хила йиш ю дона, цундела вай дола ца дахь. Шу дона, 1000 белла ду, аса обслуживать деш дона, шайга население республики ю, Дала мукъ лахь дона, вай дона, массаьрга хьан тера къахьега деза дона. И буьйса кхин ца яийта, хӀора нанас, хӀора йиша, хӀора йоӀ, хӀора кӀант, хӀора дона, дас, массаьрга вай къахьегахь, вай дона, дахар ирсе хир ду, вай цхьана метта вай Ӏаддити дона, и ойла ца еш, шуна ойла ца еш, кхана иза хир ду дона. Иза хир ду бохург ду дона, цхьа кӀентий, тоьлла кӀентий лийр ву вай дона, дас дона. Дала мукъ лахь дона, цунах беркат а даьлла дона, адамийн дона, хьекъал дона, самадаккха дона, бахьана ду и Дала дона, семи долуш дона, вовшийн дезаш долуш, ирсе Дала дона, Дала баркалла, Дала декъал баркалла дона. Памятная дата — это всегда повод для наград и подарков. Грамотами, благодарственными письмами и почётными знаками за трудовое отличие отметили лучших сотрудников. Магомадова Сацита Салмановна, заместитель начальника клиентской службы. С приятной миссией в Грозный сегодня приехал и куратор отделения Пенсионного фонда России по Северному Кавказу Игорь Белестов. Особенно хочется отметить становление пенсионной службы, так назовём себя, Чеченской Республики. В отличие от других регионов нашей великой державы, история развития Чеченской Республики проходила в непростых условиях. Были тяжёлые годы, и вместе с тем пенсионная отрасль создавалась в республике так динамично, что мы сегодня имеем не просто хороший уровень организации пенсионирования, а очень высокий, один из лучших в стране коллективов. Но естественно, что таких высоких результатов в нашей стране вы бы не могли достичь без повседневной заботы руководства республики. После выступлений последовало ещё одно награждение. За вклад в развитие пенсионной системы Чеченской Республики Игорь Белестов вручил благодарственное письмо от председателя правления Пенсионного фонда России Рамзану Кадырову. Благодарственные письма и грамоты от столичного гостя получают и сотрудники чеченского отделения. Здесь также отметили, что только за последние 6 лет региональное отделение фонда приняло на работу более 500 молодых специалистов. Тахана ахь къуналла ца еш, цхьа а агӀо бац хьуна, дин хилийла и, болх меттиг нисъяр хилийла иза, спорт хилийла иза. Иштта ахь къуналла деш хилча, тхуна хала а дац хьуна, оха кхин а маша хилуьйтур бу, болх а бийр бу, Дала мукъ лахь. Дала Ӏалаш войла, Рамзан Ахматович. Вай нохчий сийлахь къам, вай Нохчийчоь, Дала хьо санна кӀентий хир бойла хӀора дас-нанас. Вай нохчий сийлахь къам тхо а хьуна тешаме дика а накъостий хир ду хьуна, Дала мукъ лахь. ЦӀеначу дагара совгӀат дара оха хьуна, Рамзан Ахматович. Как истинный ценитель футбола, ручка яра оха Пеле автограф царна. Свой профессиональный праздник работники пенсионного фонда закончили, как всегда, на весёлой ноте. После небольшого перерыва на сцене выступили чеченские КВНщики. Алевтина Банадыкова, Динара Мурадова, Руслан Яхьяев и Тамерлан Арсунукаев. Новости.